Ngayon, magpipintas magtipos. Papakabukal ka rin ko. Dadabi ko yan. Daday. Nak. Gatangan na mantikas tanay. Paputukin turutot. Ay, nagkaw, ampay, anum, data paputaw. Di mi amaw, nga dagita kasta nga paputaw. Mabalin nga makadisgrasya, nagkaw. Mabalin nga mapukulan ta imam. Kadagiti kasta nga paputaw. Ay, nataan anwam, ti paputaw ka. Kakasapulan tayo nga rudade. Ti pangpaingay. Ito no, baro nga tawan. Paingay. Kung daday, no maitaboy, ti malas. Ito no, panang sabat tayo, ti baro nga tawon daday. Imbaga ti incheck. Ay na. Apaw, tanakaalala ka pa iti pamati mo. Kaya dagita in-inchikay. Ay naapaw anak kaw. No, pangpaingay lang iti habol mo kadagita nga paputaw. Antayo nga kasapulanin anak ti paputaw ka. Ampay mo't daday. Ay na. Nagdamag ka pa'y, ang pwede magmangod tayo lawlaw tayo. Oh, dagita ka araw ba tayo pa'y lang anak? Makatutilingain. Oh, inaldaw. Bigat man, aging gana rabi ay. Umariwawa da anak ka. Makatutilingain. Isungahan tayo nga kasapulanin, iti paputaw. Nga pang paingay, inton baro nga taway. Tanay, tadagita ka araw ba tayo pa'y lang anak? Haan lang nga pang baro nga taway iti tagarida. Pang buo nga taway anak ka. Daddy, mate. Iso nga siguradaw anak ka. Buo nga taway nga mayad tayo iti malas anak ka. Daddy, mate. Sigurado da ita anak ka.